Politiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hi, hi, kabarangay! Welcome ha aton pan-Huwebes. Uy, Huwebes na naman kita. June 11, Hunyo 11, nga aton pagkaharampang ha Himalung-aw ha Barangay Break Time. Kumusta? Nakainom ka na? May-ada ngay-an hiton pag-it ngani nga wara rason, madali ka maaringit. O di ngani, maisog ka. Hin-o dida it nag-iinisog nga wara rason? Anay, anay. Panginano kita kay bangin la iton nga imo kairitable yana in kulang ka la hin tubig. Asya ngay-an it usa nga senyales. Oy, senyales, usa. Usa nga senyal. Usa nga panigamnan hit dehydrated ka o kulang ka hin tubig, iton kairitable. Ngihngi. Kaupay nga term, ano, ngihngi. Oo, ay la kamo dida katitigdai, kangihngi. Inom. Relax. Maupay ngada it na kuan ka, nasalad, nabalik ngada hit basic, an tubig nga medyo mataghem. Kangina, waray kami han sabaw han silot, wara nahiabot hi Sir Alex didto ha Boulevard hita amon suki, hi Kuya, ano tan iya ngaran? Kuya Buko. Basta Buko. Wara na iya hiabot, sanglit an amon ininom han lunch, tubig nga mataghem. Yupay naman, mahidlaw gad ama. Mahidlaw han tubig. Hala, sige, asya yana it aton merienda, break time man. Refreshing cold water. Para diri magin ngihngi. Ha? Uy, mga 5,000 viewers na kita. Adi kami nga Coach Yufe man, naghuhuma. Pati hi Chief Tech Joey didto ha transmitter room. Ada kita ka alas 4 ha aton himalung-aw, pero di pa kita magchacharatsa ha. Bali, bug-os nga week. Oo, ngada yana, Huwebes. Kay buwas, Friday, may-ada kita special program, ano, alas 3. Tigamni ha, Coach Yufim. May-ada programa tikang ha Manila, alas 3, pag Biyernes. Nga hin Independence Day ngay-an, ano, buwas, June 13. Aba, so kinahanglan i-advance ko an akon special birthday greetings. Ayan. Hala, hala. Hin-o dida it nagba-birthday? June 11. Happy birthday! Kanay. Advance happy birthday kan Atod June Rivera didto ha Australia. Dida hit June 13. Uli na, bakasyon na. Mahidlaw na, didi ka na mag-birthday celebration, birthday bash. With your batch. Diriwang. Uy, birthday daman ngay-an ni, ano ya? June 13. Birthday daman ni BFF, Doktora Cherry, didto ha US. Birthday to you. Yeah, hey, advance happy birthday. Dear Doktora Sayong Kuliko. Happy, happy birthday to you. God bless you, ha. Ato June Rivera ngan friend Cherry Kuliko. Mo na ang lahat ng katangian. Ay, asya adto ha, an aton special birthday greetings. Anay, wait, mabalik kita ngada han aton theme music. Okay, ngadi na kita han aton early birds. Uy, ada hi Baying Jennifer, siyempre. Ada hi Clarita Porteza. Good afternoon, Ate Ruth. Happy break time from Commonwealth, Quezon City. Uy, kumusta dida? Mapaso da ma? Maupay kon di pa nag-uuran dida ha Metro Manila. Hala, hala. Adi an aton break time chika. Kay yana nga adlaw, adlaw han, ba kay International Day pa gud ini. International Day of Play. International Day han uyas. Uyas. Kinahanglan ngay-an diri la bata, nag-uuyas kita, magin mga sugad daat. Uy, nauyas ka pa? Kuya Yufem, nauyas ka pa hit taekwondo? Di mit uyas, ano, disiplina ma it, ha? Ala, tikay. Nakikilat. Di ka gamalatik hit im apo. It iya hin apo, gisusupuhi ha iya, burubusag la. Pero it pangahimo ba nga hit kamarungot-dungot. Gasya hit lolo. Sige. International Day of Play today. Ginseselebrar ta an importansya han pag-uuyas ha aton kinabuhi. Bata man o tigurang. It pag-uuyas, diri la basta palabay o palipas oras. Inin usa nga importante nga karapatan pa gud ini, ha? Katungod han kada bata nga nabulig hit ira pag-develop, hit ira growth, hit ira pag-aram. Oo. Kontento ngani hit uyas it usa nga bata. Kontento daw mahiya, interesado daw mahiya hit pag-aram, pagbasa. Ngan siyempre ha mental health. Ngan para ha aton nga mga idaran, ini in pinakaepektibo nga paagi para mag-iban han stress. Uy, mga lolo. Hala, hala, hala. Abi kamo dida hit pagsaranggola. Oo, samtang maupay pa it panahon. Mahangin-hangin pa. Pag-enjoy kamo upod it iyo mga apo, pagsaranggola. Tutdo ini it paghimo. Diri it nga pinapalit na la. Pahiaguman niyo it kabataan niyo yana dida ha iyo panimalay han mga hinimo nga saranggola. O hinimo nga traro-truck, traro-auto, kaliding. Diri ka puros la plastic, ano, mga uyasan yana, ta kay delikado hini para han mga toddlers. Ini nga toddlers, ini nga kabataan nga 2, 3, 4, 5 years old nga it tendency pag ikukutkot pa. Ginkukutkot it uyasan, ta kay plastic ngani it delikado it hit mga chemicals. So, tutdoi niyo hira paghimo hit traro-truck. Mahadto han panahon ni Kuya Yufem. Bisan bag-o nga tsinelas, iya at gingugurot-gurot. Ginhihimo nga kariton. Ba, ay, sugad niya. Nanay dear. So ano, pag-de-stress para han mga idaran, it uyas. Kinahanglan nga ibalik an kalipayan han sinisi nga inner child. Oo, each one of us has our inner child. An bagahon didi ha aton kaloob-looban. An bata, bisan ano pa an aton edad, may-ada ta pa didi pagkabata. Na-enjoy pa kita han pagpapauran. Nahinumdom la kita pagpapauran. Bisan ngani ngay-an it tarihti, naiwas na kita, ano, mga idaran, kay largo na kita sinisip-on. Bisan it nga tun-og la. Hala, hala, ano an mga uyas nga adi na ngay-an an aton break time chika. Pakiana, ano nga uyas an pirmi ka tinatagsitan pagpaulian ni im nanay? Kay ya adto ka la nadukot an iyo urugyas. Nahinunumdom ka han tagsit. Uy, kilala ta pa gud, ano, an tagsit ni nanay. Labi na an kan tatay, tagsit. Damo an nanay ngan tatay nga natagsit, pero kilala mo an tagsit han im kag-anak. Largo ka nananalinga nga nadalagan tipauli. Labi na ngin ginpapaigitan ka na han tumbalata. Di ka nakakabulos. Ano naman an enjoy ka la ha balay nga uyas? Hala? May-ada ko ini answer. Siyempre, bata-bata. Kay ako an pinakamaupay maghimo, an pinakamaghusay nga bata-bata. Di ak hit nag-aalang pag-claim. Balitaw, ano, kaupay la. Kadamo la han ginuntingan dida han akon kwarkwartuhay kulaos. Ikinakadto ko pa la padama an ginuntingan didto han luyo han baol. Inkikit-an la ngahon ak mother dear. Hahay. Uy, kaupay naman sungka, ano, pero pirdihon la ak han ak patud. Kay malimbong. Malimbong. Malimbong an sungka, magililistuhi magpiit didi han buskay. Gihahantuki pa gud. Hin-o daw la ini nga patud? Tuso, ah. Wais, wais. Okay, okay. Hala, iyo na dida istorya. Wait lang, may nagtitinawa didi. Hala, hin-o ini nga nagtitinawa? Hi Clarita Porteza, nasiring hiya nga, "Yes po, ate, mapaso didi ha Quezon City." Ha pagkayana. Hi Jeneline Lavado Pomida, "Good afternoon, ate, happy break time, watching from Hipaco." Uy, talagsa la kita hini nakakabasa hin greetings from Hipaco kan Avid. Uy, kaupay naman. Happy break time ha iyo dida, ha, ha Hipaco. Barangay ano, Barangay Hipaco kan Avid. Emmy Daus. Uy, welcome back, Emmy Daus. Happy break time, te, from Pangasinan. Uy, taga kami hin mangga nga matam-is sa kakaing. Ano, Emmy? Damo it iyo mangga dama dida ha Pangasinan. Baying Jennifer, happy break time. Ngan Jeneline Docena Kahanap, watching from Singapore. Thank you han palupad han mga puso. Uy, Atod Mylene. Nasiring hiya ha HK ini, ha, Atod Mylene. Tarot rock talaga, ate. Nahinunumdom la ak han karukarabaw an palwa hin lubi. Mamaurig pa adi. Waray hin gamit nga goma. An palwa talaga hin lubi, an karukarabaw. O, nahinunumdom ak hin. Pero ginsusungay-sungayan man dama it hin, di ngani sipit dama. Bagol. Ay, tama, tama. An bagol, asya niya sungay han karukarabaw. Palwa hin lubi. Tapos, hinihimuan hin sungay, nasiring hi Atod Mylene, kanan bagol. Asya na. Bagol. Asya maat uyasan ak mga bro. Pero naapi ka. Naagaw ka dama, ano? Thank you, Atod Mylene, han pauna nga istorya. Bueno, ngadto kita, ano, mingaw anay kita kay, siyempre, importante an aton prayer for today. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami han kinabuhi nga imo regalo. Salamat han usa pa nga bag-o nga adlaw, yana makakulop na, adi kami nagpapasalamat han gift of childhood, gift of an inner child dida hatag sa amon. Salamat nga haluyo hit mga kakurian, haluyo hit mga negatibo nga mga panhitabo ha amon paligid. Imo la gihap kami tinatagan hin higayon nga maglibang, mag-uyas, maglipay. Mga simple nga kalipayan nga imo ha amon ihinahatag para maapresyar it kinabuhi. Lord, amon padayon nga igin-aampo it amon nasod Pilipinas. Padayon namon igindedeklarar nga ikaw it Dios hit mga Pilipino. Nasarig kami nga magdadaog, mangingibabaw it kamurayaw, it katadungan, it hustisya, it maupay para hit kadam-an ha amon nga mga Pilipino. Ginoo, maaram ka, nakita ka kon gaano ka makidiyos it mga Pilipino. Kinikita mo it tagsa nga amon kasingkasing nga ungod gud nga naabot it takna nga may-ada kami pagkahadlok, pagrespeto ha imo. Padayon mo kami nga kabigon dida hit imo kaburut-on, labi na para hit nasod Pilipinas, para hit mga Pilipino. Salamat. Salamat, Amay. O Dios, ha panahon hit mga kakurian, ha panahon hit mga pagsubok, ngan kon naabat kami nga sugad hin nauura-urahan na kami, natawag nga nasarig kami ha imo. Kon may mga problema, diri karuyag sidngon nga mapapirdi na la kami hini. Kundi salamat nga imo kami pinahihinumdom nga tumawag ha imo, mamati ha imo. Pinaririg-on mo it amon mga pagsarig. Ginpaparig-on mo it amon pag-ilob. Sanglit, salamat hit grasya nga dida nga padayon kami nga ginpoproseso mo. Imo kami gintututdoan. Nagmamahumok it am kasingkasing. Salamat, Ginoo. Imo la gihap ini grasya. Kon ano man it bug-at yana ha amon kinabuhi, kon ini man in sakit ha lawas, problema pinansyal, problema ha mga relasyon, amon ini, Ginoo, igintutubyan, isinusurrender ha imo. Salamat nga imo kami bubuligan. Pagagaanon mo it amon kinabuhi. Pinaagi hit imo paggiya, imo pagtambal, imo pagbulig. Salamat, Amay. Ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. 31 minutos an nakalabay han alas 3. Standby, ha? Mabalik kita after a few reminders. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Nagpapadayon kita ha aton break time, Thursday, June 11. kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw, ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Mawala ng lubusan. Thank you, Kyle. Kyle Balili. Ug nagpapasigi kita ha aton break time, break time. Maupay nga kulop, mga ka-break time, chikahan, siring ni Ate Inda, dida ha Pasay City. Han una nga panahon, siring ni Ate Inda, han iyo Lola Basyang, damo gad la an mga uyas namon. Pero an akon paborito nga uyas, an kadang. Kanan madig-on an tuhod ini nga kadang. Paniguro, ano, ginlulupakan pa gud kita nat mga sisiki. Dara han pagmalaka kadang. Pitiw, wow. Tarutagbuay, pinapakyaw, ha. Pitiw, tarutagbuay, kadang. Hay, kaupay la pagdumdumon. Kon akon ginpipinanhunahuna han bata pa ak, kamarisgo la ug malipayon ha pagkabata ko. Ngan ha makadto na kami ha Hinulaso. Ah, ha nakadto na kami ha Hinulaso. An Languyan ug Utok-utokay. Dida han sa Logan, utok-utokay. Larangoy ngan utok-utokay. Champion ako, siring ni Ate Inda, dida, dida. Kon ako nahinunumduman, nagtitinawa ak ta kalugaringon. Kay one time, nagbarakasyon kami ha dagat. Kay nag-inarte ako nga lunod na ako kay wara ak uutnga. Ay, kay nabaraka an ak mga upod. Kasiring nira, patay na ako. Babaw, kabataan, ano. Diri hira maaram, inutok la ak hin ura-ura. Maiha. Salit, ngada yana bisan lagas na ak, mautok la ak gihap. Aw, asya ngay-an nga maupay ka kumanta, ate. Mautok. Di ba siya tan training ni Regine Velasquez, Asia Songbird? Ginpapalurop ha dagat, o di ngani ha drum. Drum! Napakuan ngay-an, ano, napaupay tingog nga rig-on hit baga. Naupay it pagkanta. Talent gad la udog, ano, it maupay nga boses, it alisto it talinga hit panluwas, it maupay nga panluwas, tama nga panluwas. Oo, naobserbaran it niyo nga it mga singers, may-ada nira talaga ear for sound, for music. Nga bisan hira diri pagtutdoan hit mga pronunciation, ano, hit iba-iba nga lengguwahe. Sugad hit English, Italian, ano pa, Spanish. Gets na gets nira, di ba? An nagkakanta hira. Tapos it ira memory, kaupay. Okay. An utok-utokay nga napaupay han baga, nailob han kakanta nga haglaba. Siya na ngay-an ini an kan Ate Inda training. Ipinaagi la han uyas, han bata pa hiya. So, ngada yana kuno, bisan kon lagas na hiya, mautok la gihap. Sabi ng mga apo ko, "Si nanay, si Nanay Lola malakas sa tubig, pero mahina sa lupa." Mahina sa lupa. Salamat sa mga tagapakinig sa kwento ni Lola Inda alias Lola Basyang. God bless us. Amen. Thank you, Ate Inda, an marisyo nga istorya. Pupusuan ko. Thank you. Okay, ngadi naman kita aton viewers. Aha, Renz Galit. Ate, alayon la, pangumusta ha akon kabugtoan dida ha Karayakay. Uy, happy break time. Maupay nga halag dida ha Karayakay. Ngan dida ha Maslog. Maupay nga kulop, happy break time ha iyo dida ha Maslog. Ngan ha San, ano in? San Jose de Buan. Northern Samar, ano? San Jose de Buan. Maupay nga break time ha iyo dida from us at break time, ngan siyempre from Renz Galit. Ayan. From Angelo. Uy, Josh Romero. Kumusta ka na? Maupay nga kulop ha iyo. 12,000 viewers. Hi, Tita Mommy Ruth. Hello, Josh. An aton intern ba ha ESNCHS Senior High. Hello, Josh. We miss you na. Adi hin birthday greetings. Wait, masalang kita. Pabati, Ate Ruth, sa manugang ko, nasing hi Ate Erlinda Rivera, si Jessa Buizon Rivera. Hello, Jessa. Happy, happy birthday. At binabati ko rin siya, mapaso siya, mapaso, graduation sa June 30 bilang guro ng elementary na matapos sa University of Pasay City. Happy birthday, Jessa. At sa darating na graduation day mo, God bless you and your family. Thank you, Lord, for this big blessing. Amen. Yay! Jessa Buizon Rivera, happy birthday from your Nanay Inda and from us at Break Time. Tarararan. Floria Arevalo, paghimo hin balay-balay, ate, an akon favorite uyas. Gamit an puspuruhan. Ha? Alagad nai-imagine ko paghimo hin balay-balay, an mga dahon. Dahon han lubi, dahon han saging. Pero an kan Floria, an paghimo hin balay-balay gamit an puspuruhan. Kuan gad la it an maukoy, tubak. Puspuruhan tapos an karton han sigarilyo. Maupay ko la it siring ni Floria. Tapos nag-aaraway ngan diri nagkakaarasya. Balitaw kuno maupay nga kalop ha at ngatanan. Salamat po. Thank you, Floria, han cute nga istorya. May unong han balay-balay nga puspuruhan ngan karton hin sigarilyo. Ginagalugad ko tak memory kon naghimo ak hini nga balay-balay hin puspuruhan. Puspuruhan ngan karton han sigarilyo. Lugod, an karton han sigarilyo kay di ba giuupay, mahamis, busag. Hinihimo ko at hiya nga an bug-os, an bug-os nga an, ano at, pakete ba at o ano at, basta an damo an sulod. Inaaro ko didto kanda Mana Luming tindahan. Hinihimo ko lugod adto nga bata-bata. Kaupay ko la kay kabubusag han an luyo han karton. Giupay paghimuan hin bata-bata. An akon pa gud bata-bata, diri hiya baby girl, diri little girl. Daraga an hitsura han ak bata-bata. Thank you, ha, Floria. Ngan, Kuya Eufem, pakisara dida. Samtang hi Mylene, atud, Mylene, Jackstone naman, ate, an ak enjoy nga uyas ha balay. Ay, Jackstone. Bisan na nagsusulo, ano? Nagpra-practice pag-uyas han Jackstone. May-ada pa hat sinisi nga around the world. The world. Tama. An double. Oo, an double. Okay, ano? Christine Hocosol Lakbayo, happy break time, te. Watching from Cabuyao, Laguna. Hello, happy break time dyan sa Cabuyao, Laguna. At pabati po, ate, dida ha Carolina. Oy, maupay nga kulop. Happy break time ha Carolina. Kan Avid ba? Ha Hocosol family, nga Noli Labayos family. God bless. Adi pa. Thank you han mga amen, ha. Atud Mylene, Clarita, adi pa hi Jenny, Jemmy Lee Lavado Pumida. Pumida. Happy break time, te. Dida ha Kamantang kan Avid, patron nira buwas. Happy fiesta from Jemmy Lee Lavado Pumida. Okay. Thank you gihap han amen, ha, Jemmy Lee. Ngan hi Jolina Costuna, didto ha Muntinlupa, Alabang. Happy break time, te. Kararating ko lang po galing meeting. Meeting sa, ano, school? PTA meeting ba, Jolina? Watching from Alabang, Muntinlupa City. Thank you sa papuso, ha, Ate Jolina. O, adi hi Julius Erazo. An akon igkasi. Siatong kuno ak paborito. PTO. Siring naman ni Ate Inda nga haw. Kaupay han tingog hini nga bata. Hi Kyle Balili, ano. Nagkanta kangina. Kaswerte han mga kag-anak hini nga bata. God bless you, baby. Yan. From, hoy, Lydia, kumusta? Happy break time, te. Watching from Quezon City. Lydia Deray, happy break time. Didto ha Imus, Cavite, happy break time. Charmaine Caraga. San Jose de Buan, te, Western Samar yan. Aw, ngay-an, salamat, Julius, han pag-correct, ha? Ngan hasulat, Kagawad Mirna Palines. Maupay nga kulop ha aton ngatanan, labi na kan Ate Ruth. Yana la ako pakapag-message kay nadatong pa la kami tikang ha Lobo, San Francisco, Sulat. Naghihimo hin payag-payag dida harani hit beach. Uy, kaupay. May nira pasyadahan nga pahanginan, ano? Ha Lobo, San Francisco, Sulat. Ah, wow. Happy break time, Nanay Nene. Happy break time, Ate Mirna, Kuya Eddie. Uy, Kuya Teo. Wara ko kabasa ngay-an, nag-comment ka man ngay-an, number one ka ngay-an nga nag-comment, kakulop. Waray ko kabasa, wara ko kitaa. Wow, ate, nahiabtan ko na naman, siring ni Tita Tina Busa, ha? Lipa, Batangas. Happy break time. Waray mag-uuraw. Wow, an iroy nga tuna, nasiring hi Tita Tina Busa. It intro pa la, te, kay paborito iton nagduduet ak nanay ug tatay, ate, mahidlaw na bawo. Hit wara mga kag-anak, nasusubo ka man, im na la iniilob kay wara naman hira at naman harayo. Siya udog, Tita Tina. At na la hunahunaon nga wara na hira magsuol, nga inaabat. Ngan mamaupay na it ira kamutangan yana. gilalabawi nga kaupayan han aton mahihahatag ha ira dinhi ha tuna. Ay, kasiring ko hini kay may-ada melody naman la. May, ano adto? May lyrics. Wara na ngay-an didi ha amon virtual DJ. May-ada ko mahadto. An kan Sir Alan Diumangay ngani version han An Iroy nga Tuna. Wara na didi. Ano siring ni Ate Inda nga waray mag-uuraw hiton nga sonata? Yadi na ngani ak naghihinaya kay kanta ini han ak iroy. Paborito ini niya. Hu, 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 hu. Ay, pasensya na, Ate Inda. Hala, sige, paturoa la it nga mga luha han kahidlawan or kamingawan kay asya it an paghuwas. Tita Tina, happy break time, watching from Quezon City. Uy, kasiring ko yada ka ha Lipa. Wow, nabakasyon ka ha QC? Inin Pilipinas, dayuday uripon ay. An akon nanay, siring ni Ate Inda, hul-os gad mag-ataman ha mga anak nira, bisan kami gidamoi, inaataman kami hin maupay. Okay, dinhi na kita natiklop, ha, han aton break time table pan Huwebes, ka-barangay, ka-break time. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Coach Eufem Buna Jr., hi ak an iyo ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat han iyo pakihampang. Hasta la vista, God bless. Standby para han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, mga balita lokal. Pamunuan han PCM High School Hernani, madagmit inaksyonan an nag-viral nga suntukay hin duha nga estudyante. Pormal nga gin-atubang ngan inaksyonan han pamunuan han Pedro Candido Memorial High School ha Hernani, Eastern Samar, an nagpapadayon nga sirkulasyon hin usa nga video ha social media, kun diin makikit-an an duha nga estudyante nga nagkaada hin pisikal nga pag-away ha gawas han campus kakulop Hunyo 10, banda alas 4:30 han kulop katapos han oras han klase. Subay han iginpagawas nga pahayag han pamunuan han eskwelahan, madagmit ngan wara paglangan nga iginpatawag han administrasyon han eskwelahan an nasabi nga insidente o mga dabi han insidente. Katapos han madaliay nga imbestigasyon, ha gilayon nga nagpatawag hin meeting an eskwelahan upod an mga kag-anak han duha nga involved nga estudyante, dungan han pagkuha hin opisyal nga pamahayag tikang han nagsaksi han panhitabo. Agod masiguro an husto, subay ha balaod ngan talwas nga pag-atubang han isyu, an pag-iristorya in pinangunahan han school administration ha personal nga presensya han GPTA president han school, tinaglawas tikang ha Hernani MPS, ngan mga personahe tikang ha DSWD. Sumala han pamunuan han PCMHS, kinukonsiderar nira an insidente nga usa nga bininata nga diri pagkakaintindihan nga nagresulta hin tensyon ngan ha pagkayana may-ada na mga ipinatutuman nga appropriate interventions o iginpapasunod nga mga proseso agod masiguro nga diri na mautro an sugad nga hitabo. Naapelar an eskwelahan ha publiko nga kon may-ada man mga isyu mahiunong han ira mga estudyante, direkta nga makipagsumpayan ha opisina han school agod ini matagad ngan masolbar dayon ha husto nga pamaagi. Dugang pa hini, pinahihinumdom han administrasyon an ngatanan nga magin mabinantayon ngan responsable ha pag-post ngan pag-share hin mga content sa internet. Hinahangyo an ngatanan nga irespeto an privacy ngan kaupayan o welfare han mga menor de edad nga estudyante ngan itubyan han mga awtoridad ngan pamunuan han eskwelahan an pagtagad han kaso subay han husto nga proseso. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Iba pa nga balita, Bagong Pilipinas Merit Scholarship Program, abre para ha outstanding senior high school graduates. Inabrihan na an aplikasyon para han Bagong Pilipinas Merit Scholarship Program para ha mga outstanding senior high school graduates nga karuyag magpadayon han pag-eskwela ha kolehiyo o ha TESDA. An BPMSP in usa nga merit-based scholarship nga nagtutuyo paghatag hin pinansyal nga bulig ha mga kwalipikado nga estudyante nga may-ada ha taas nga grado ngan academic performance. Kwalipikado mag-apply an incoming first year college students nga Pilipino, lakip ha top 5 han graduating class o may general weighted average nga 95% ha grade 12. Kinahanglan liwat nga waray pa makakuha hin bisan ano nga kolehiyo nga kurso o unit, ngan an gintig-ob nga tinuig nga gross income han kag-anak o legal guardian diri malapos ha 2 million pesos. An mga mapipili nga scholar makarawat hin tuition fee assistance, allowance, stipend, ngan iba pa nga academic incentives, samtang nag-aaram ha mga prayoridad nga kurso, sugad han engineering, healthcare, education, digital technology, agriculture, ngan fisheries. An aplikasyon padayon tubtob Hunyo 30 hini nga tuig. Lakip ha mga kinahanglan isumiter an accomplished application form, PSA birth certificate, grade 12 report card, certification han academic ranking, ngan mga dokumento nga nagpapamatuod han income han pamilya. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Task Force Camuraya o gintukod han PNP 8 para seguridad han 2026 BSKE. Pormal nga iginlansar ngan igin-deploy han Police Regional Office 8 an Regional Task Force Camuraya ha Pro 8 Grandstand han Hunyo 10. Kasumpay han mas ginpahugot nga seguridad para han 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan elections. An send-off ceremony in pinangunahan ni Regional Director General Jason Capoy, kun diin gintagan hin duon an panuyoan han PNP nga masiguro an murayaw ngan masasarigan nga piniliay ha bug-os nga Sinirangan Kabisay-an. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Pugay Tagumpay, iginpahigayon ngada ha 36 4Ps beneficiaries ha San Julian ha ira kalangpusan pagpailarom han programa han DSWD. Malangpuson gindumaray an usa nga mahinungdanon nga aktibidad para ha mga 4Ps beneficiaries ha bungto han San Julian, an Pugay Tagumpay, opisyal nga victory salute, pagsaludar ha kadarag-an strategy ngada ha mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries. Ginbuhat an aktibidad han urhi nga semana han bulan han Mayo, pinaagi han San Julian Municipal Operations Office ha ilarom hiton suportar han lokal nga pamunuan. Inabot hin 36 ka household beneficiaries an pinasidunggan, ginkilala an ira malangpuson nga pagtultol ngadto ha mas maupay nga panginabuhi, kahimsog ngan karig-on han tagsa pamilya. Durante han programa, nagpadangat han iya sinsero nga paglamano ngan pagdasig ngada ha graduates hi Municipal Mayor Honorable Dory Estaron. Diin iya gintagan duon an importansya han padayon nga pag-uswag, magin matinumanon ngan, o pagin matinumanon ngan pagpreserbar han mga kauswagan nga nakab-ot ha nasabi nga mga pamilya. Gin-aaghat naman hiton MSWDO pinaagi kan Ma'am Teresita Calvadores nga an graduates in magpadayon nga disiplinado ngan determinado samtang ginpapadayon an ira kauswagan bisan kon tapos na hira magpailarom han programa. An balita igin-file ni Kasugbong Dayan Camplon. Ha kaulohan naman nga mga sumat, Pangulo Ferdinand Marcos Jr. direkta nga nanhatag hin mga educational materials sa mga estudyante kangina han aga ha Pinaglabanan Elementary School, San Juan City. 5,000 nga displaced workers tikang ha mga nahibang nga mall han pagtagalinog, nahibang nga fast food chains, sugad han kanan Jollibee, an mga workers nira, ngan mga kompanya nga apektado han linog. Una nga natagan hin ayuda pinansyal pinaagi han AICS. Inabot ha 5,000 nga mga displaced workers an una nga nakakarawat han ayuda pinansyal ngan family food packs ha ilarom han Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS didto ha Mindanao. Samtang pagigiuson ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an National Housing Authority, NHA, ha atubangan han padayon nga panilinguha han gobyerno nga mabuligan an mga biktima han makusog nga linog ha Mindanao. Sigon kan Presidente Marcos Jr., iya gin-aaghat an ngatanan, labi na o lakip an mga teachers nga makipagsumpayan ha NHA para ha anuman nga pwede maihatag nga bulig ha mga apektado nga residente ha paglinog. PSC mahatag hin 250,000 pesos ha pamilya han mga namatay nga mga basketball players han Ateneo. Magahatag an Philippine Sports Commission hin tag 250,000 de pesos nga ayuda ha pamilya nira Rene Kurt Baterbonia ngan Divine Adili, an duha nga basketball players han Ateneo de Manila University nga namatay dara han pagkalunod didto ha Dipaculao, Aurora niyan han Lunes. Inabot na hin 25.7 million pesos nga balor hin humanitarian assistance an naidistribuir han DSWD ha mga komunidad nga naapektaran han magnitude 7.8 nga linog didto ha Mindanao. Samtang DSWD maglalansar hin feeding program para hin 1.8 million ka mga bata yana nga Hunyo 15. Igin-anunsyo ini han DSWD nga titikangan hiton Hunyo 15 an nationwide nga pagpapatuman han supplementary feeding program nga makakabenepisyo in sobra 1.8 million nga kabataan ha bug-os nga nasod. Samtang 22 nga mga Pilipino nga biktima hin human trafficking didto ha Cambodia, in ha katapos-tapusan, napauli na nganhi ha Pilipinas. Sa aton nasod niyan han Miyerkules o kakulop nga adlaw, inabot ha NAIA Terminal 1 tikang han Techno International Airport ha Cambodia. Ha pagsiling han mga balita ha langyaw, Amerika naglansar utro hin bag-o nga airstrikes ha Iran katapos ni President Trump magpahayag nga magpapadayon an pag-atake. Samtang an bilyonaryo nga hi Bill Gates in ma-testify dida hin closed doors ha Capitol Hill pagkatapos han release hadton iskandalo nga Jeffrey Epstein files yana nga tuig nga nagpabutho han mga pamakiana mahiunong han kanan bilyonaryo relasyon o koneksyon ngada han convicted sex offender nga hi Jeffrey Epstein. Ini nagmamarka han pinaka high profile appearances ha atubangan han Kongreso ha binubuhat nga bista. Iran nag-amkon nga naglansar hin airstrikes gihap nga pagbulos ha US military bases didto ha Middle East. Inin pagkatapos nga an Amerika in magsiring nga nakumpleto nira in mga strikes kontra Iran nga kumubaton o responde hadton pagpabagsaka han army helicopter han US. Didto ha Hong Kong, pito ka tawo ngan duha nga mga kompanya amo in kinasuhan tungod hadton nahitabo nga makamaratay nga sunog nga nakaawat hin 168 nga kinabuhi. An sunog nga nahinabo niyan han Nobyembre han una nga tuig. Samtang in crowds o damo nga mga tawo didto ha Northern Ireland, amo in nagpinansunog hin mga sarakyan ngan pati mga balay. Ini in pagkatapos hin knife attack nga nagin mitsa han nasabi nga mga bayolente nga mga gios protesta. Ug katapusan nga istorya, didto naman ha China, may-ada hira viral nga competition. Pa-contest ini hadton mga tawo nga mga estudyante, nagtitirirok hira dida hin pinaka-classroom, an contest. Ubos-ubosay han ira balon nga pagkaon nga diri hira sasabuton han maestra. So, may-ada hira mga technique para diri hira sabuton nga nagkikinaon. Tinatahuban an ira pagkaon hin libro, kunyari nagbabasa. Pero kay una-unahay mga makaubos an magdadaog, an wara kitaa ni teacher nga nakaon ngay-an hiya han iya balon. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of